Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina, may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi adada ma fi ilmika salatan daimatan bidawami mulkillah, amma ba'd. Sahibul majlis yang kami hormati, Kakanda Al-Ustaz Saniin, rahimakumullah, mudah-mudahan beliau terus dipanjangkan umur, sehat walafiat, bimbing tiang pelungguh sami. Tokoh agama, tokoh masyarakat, hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji syukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala atas rahmat, taufik, dan hidayahnya. Sehingga alhamdulillah pada hari nike tiang pelungguh sami masih tican umur panjang. Alhamdulillah jamaah. Wah selesai lebaran, tiang pelungguh sami mangkin. Nggih. Syukur wah tapi mauq lewat bulan puase. Mudah-mudahan tao pertahanan amaliyah ibadah saq leq bulan puase. Nggih, jamaah. Andai taq bace selawat bulan puase, 100 semalam tao pertahanan jangke mangkin 100 semalam. Nggih. Nike yang luar biase. Andai tiang pelungguh sami ndeq tuah madiq sembahyang sunah rawatib, qobliyah, ba'diyah. Nah, nike ringan-ringan juluq jamaah. Sembahyang sunah qobliyah, ba'diyah. Nggih. Baik yang muakkad maupun gairu muakkad. Baik saq nomor sekeq maupun nomor due. Ape aran gairu muakkad, ape aran muakkad, base. Lamun saq muakkad nike, ye saq golongan emas. Emas. Lamun gairu muakkad, jaq, ye kepeng. Kepeng, bawaan nie. Lamun muakkad nike, jaq, ye saq wah emas due-due, wah nike. Ya. Ye, ya, ye karat dua-dua niki aran muakkad. Mbe saq muakkad jamaah 10, gairu muakkad nike 10, jumlah jari 20. Due rekaat sendeqman dohor, due rekaat saq wah dohor, due rekaat saq jere magrib, due rekaat saq jere ise, due rekaat sendeqman subuh, jumlah jari 10. Nike saq teparan aran sunat rawatib muakkad. Ye saq nomor sekeq nike. Nah, lamun nike jaq pesakit jamaah, dendeq bae ya adiq. Nggih. Nah, mudah-mudahan tao, neh. Nah, lamun gairu muakkad nike due rekaat sendeqman dohor, due rekaat saq wah dohor, due rekaat sendeqman asar, due rekaat sendeqman magrib, due rekaat sendeqman isya, due, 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 jari 10. Mudah-mudahan saq 20, 20 nike dendeq bae ngediq. Nggih, dendeq bae ngediq. Mudah-mudahan. Jadi nike tiang pelungguh sami. Hadirin sendeqman tiang mulai, silaq yaq bace Fatihah juluq ojok Kanjeng Nabi. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. Bismillah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Saq kedue ngiring bace peti ojok dengan toaq tiang pelungguh sami, baik saq sampun ninggal dunie ataupun saq wah irup, masih irup. Saq sampun ninggal dunie, mudah-mudahan ampunan dose side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan terimaq selapuq amal side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan toaq tiang pelungguh sami saq masih irup, mudah-mudahan tican kuat iman, sehat walafiat, panjang umur. Bi asraril Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saq ketelu tunas hadiah Al-Fatihah tipaq guru-guru tiang pelungguh sami, guru siq guru tiang pelungguh sami, guru siq guru tiang pelungguh sami, sampai tembus Rasulullah. Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum bi asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, ampure tiang biase ngawali napi-napi siq Fatihah saq telu nike, jamaah. Nggih. Kembeq ie mentere. Nggih. Ie mentere. Napi ampoq kene mentere, nggih. Napi-napi pun yaq gaweq mun ndeqman ijin sipaq saq telu baruq nike kurang berkah. Nggih. Kurang berkah. Ampure, kurang berkah. Nggih. Sengaq napi ie sebab araq, ie sebab tiang pelungguh sami araq, pertame siq sebab Rasulullah. Kedue, tiang pelungguh sami siq sebab araq masih isiq sebab dengan toaq. Oh, peti. Saq ketelu, tiang pelungguh sami siq sebab tiang pelungguh sami jari dengan soleh solehah, taoq beramal, taoq kenal saq kuase, taoq kenal Rasulullah, taoq kenal agame, taoq kenal care wudu, care beribadah, care sembahyang dan lain sebagainya siq sebab guru. Maka telu nike, nggih. Nah, nike termasuk napi aran, ie tunggak mentere. Nggih. Tunggak mentere. Ape istilah mentere dengan toaq wah nike? Nah, lamun napi aran istilah agame, jadi sababul usul. Nggih. Ie uliq niniq nyampe hajat amal tiang pelungguh sami nike isiq sebab saq telu baruq nike. Nggih. Ie ampun bace bae Fatihah juluq ijin ojok Rasulullah. Nggih. Nggih. Ini laun araq dengan lupaq jamaah. Nggih. Dakaq lumbar ojok Mekah umroh, nggih. Lupaq ni ijin ojok Rasulullah. Padahal yan lalo ojok Mekah, nggih. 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 Jadi ampure mukarram tiang lamun tetenaq umroh, mun Mekah tipaq bejulu kurang srek kan tiang. Adin Madinah bae tipaq julu. Nggih. Sengaq kembe saq Mekah itu ipin Rasulullah, ijin bae julu saq lo ipin, itaq kunci nggih. Ijin bae julu tu ipin nike, soal Rasulullah ipin, ya. Neh, ijin bae julu ojok Rasulullah, ya. Jadi lamun tiang pelungguh sami lumbar misal umroh, ketuan julu tuan guru saq nenjaq nike. Mbe tipaq bejulu tuan guru ni, Mekah ni. Bau-bau jaq nike laguq lamun bagi tiang jaq kurang srek. Kurang srek. Sengaq to Mekah tipaq bejulu ndeq ijin ojok Rasulullah. Saq paling solah, saq paling solah adeq bae tipaq Madinah bejulu. Nggih. Ampure araq tiang, jamaah tiang nike saq uiq gati nike bulan puase. Nggih. Nah, araq sopoq jamaah tiang ndin bani lalo umroh. Ape ampun ndin bani? Nah, dengah jaq cerite-cerite nike. Akhir lalo tiang laeq ojok Bali, lalo boyaq ojok Bali. Ye sugih jaq nike laguq melet umroh laguq ndin bani. Mauq ketuan ape ndin bani nike. Mauq ketuan. Anu cerite nu Ustaz. Mudah tuluk to Mekah, muq tebales pegawean saq laeq-laeq itu. Nah, wah, ndeq beni lah maka. Nah, nah, selung-selung taq jari ape, araq cerite. Selung-selung palang, selung-selung bengkruk, malah saq paling parah cerite, macem-macem jari. Nah, ya, bisa saja terjadi. Nah, mangkin ke ngebeng mentere nike. Ke ngebeng mentere nike saq beni nike. Jadi, nah, jari selengeq-lengeq dengan nike memang lamun ndeq tebeng mentere juluq, apalagi niaq lalo umroh misal muq pegawean sebelumnya nike agak gelap. Nah, agak gelap pegawean, muq tiba-tiba Mekah tipaq, tidak menutup kemungkinan yang tejawab, yang tebales ape ruen pegawean saq laeq. Tidak menutup kemungkinan. Neh. Neh. Andai naq girang nyumpah, selung-selung, girang nyumpah, neh, girang raos kanak, dan lain sebagainya, bisa saja tebales langsung-langsung. Ini biwih maraq-maraq betak kebeleq, ini bisa saja terjadi. Neh, bisa saja terjadi. Neh, kemudian ini macam-macam, macam-macam. Nah, laguq unik kene jamaah saq sekeq nike. Nah, aran kebetulan begaq umur jaq, laguq pegawean sebelum memang agak gelap. Nah, agak. Nah, iye sih ndeq beni laloq. Ndeq beni laloq ade daq lumbar jok Mekah, muq yang tebales bedait itu. Nah, akhir, napi unik kene selengeq-lengeq dengan lamun wah di Madinah tipaq juluq, langsung leq to Madinah, wah begeretik dose salaq. Wah tampun. Nggih. Wah tampun tu. Akhir mi tame Mekah wah bersih. Nggih. Wah bersih tame Mekah. Iye ampun Madinah bae tipaq juluq, bersih diriq dah tu. Sendeqman tame Mekah. Alhamdulillah, nggih. Alhamdulillah, selame perjalanan kebetulan leq puase nike tiang tenjak, alhamdulillah, tuluk to Mekah aman. Ndeq sesuai kance perasaan saq lamuq tebales tuluk to Mekah. Nah, jadi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Taala. Jadi petihe saq baruq nike, nggih, tiang pelungguh sami bau ngamalah. Nggih. Sendeqman gaweq napi pun, petihe juluq ojok Rasulullah. Petihe ojok dengan toaq, petihe ojok guru. Nggih, saq telu nike jamaah. Nggih, saq telu nike. Insyaallah. Nggih, insyaallah. Ha, nike iye jari kunci. Nggih, iye jari kunci. Jadi, iye jari kunci tiang pelungguh sami nike. Nggih. Selueq-lueq ibadah tiang pelungguh sami. Nggih. Selueq-lueq ibadah. Nggih. Nah. Ketika tiang pelungguh sami lupaq, nggih, lupaq ojok Rasulullah, maka bisa kemungkinan ibadah saq gaweq nike daq kene. Araq sopoq waliullah jamaah. Wali nike, apalagi naq ite juluq, waliullah nike sudah beribadah selama 70 tahun. Suatu ketika dia lupa membaca selawat jika sembahyang, muq malam-malam nike ngimpi. Ngimpin bedait kance Rasul. Min wah bedait kance Rasulullah, "Assalamualaika ya Rasulullah." Ndeq ngengat-ngengat Rasulullah. Nah, ndeq ngengat-ngengat kai. Ndeq ngengat-ngengat. Nah, Rasulullah ndeq ngengat-ngengat. Akhir siq ngoneqn kene salam jok Rasulullah, akhir malik Rasulullah. Muq kembeq ya Rasulullah, ndeq ngengat-ngengat ke Rasulullah. Bas. Sopoq wali nike. Nah, napi unin tejawab? Jamaah, deh. Deh. Berembe-rembe tamaq husuq sembahyang. Aran wali wah nike jamaah. Berembe-rembe tamaq husuq sembahyang, lamun maq lupaq eleq selawat, edaq kena. Edaq kena. Ah, niki seorang waliullah niki teperingat jamaah, ampoq lupaq niki, apalagi sekelas tiang pelungguh sami. Nah, maka tiang pelungguh sami niki sangat penting. Ya, sangat penting. Nah, jadi, Adit naon dasar, ne? Adin sapi saq gaweq nike tesampeang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi maraq atur saq baruq jemaah. Jadi lueq dengan beribadah, lueq dengan beramal sampai ngoneq-ngoneq, ndeqman tekabulan doe, ndeqman tekabulan hajat. Nah, ada yang salah. Nah, ada yang salah. Napi yang salah? Dia lupakan kunci-kuncinya. Nah, kunci-kunci lupa. Nah, jadi kemudian tiang pelungguh sami salah satu contoh jamaah. Misal leq majelis pengajian nike, ampure, leq majelis pengajian nike. Nah, sebuah ibadah yang luar biasa. Kemudian Rasulullah masih mengendike, neh, leq majelis nike lamun araq majelis ilmu, malaikat-malaikat nike tulung leq atas tiang pelungguh sami. Neh. Jadi, taun becat tekabulan doe tiang pelungguh sami, neh, nike saq maraq-maraq nike kabulan doe. Soal malaikat nike bekeliling leq atas. Neh, keliling leq atas tiang pelungguh sami nike malaikat. Nah, ketika tiang pelungguh sami nike ngaji maraq nike sambil menyimak pengajian, tiang pelungguh sami meresapi pengajian, kemudian kadang menyampaikan hajat-hajat. Nah, misal tiang pelungguh sami baruq tiang sampaikan, nggih. Nah, lamun ngawali sesuatu dan ndeq lupaq leq telu Petihe baruq nike, dalem angen tiang pelungguh sami, ya Allah, mudah saq tao ngamalan. Dalem angen tiang pelungguh sami, mudah saq tao gaweq. Napi pun tesampeang siq tuan guru nike tiang pelungguh sami berazam, berniat, mudah-mudahan tie tao gaweq. Nah, sengaq jamaah, al ilmu la lil ilmi. Neh, balil ilmu lil amal. Ilmu nike bukan sekedar untuk naon doang, jamaah. Walakinnal ilma lil amal. Akan tapi ilmu nike untuk diamalkan. Jadi ilmu niku laisa lil ilmi, bukan untuk ilmu, bukan untuk sekedar naon doang, bahasa Imam Syafi'i. Lamun sekedar naon doang, dengan non Islam masih lueq hafal Quran, jamaah. Dengan Kristen masih lueq ahli fikih. Naon doang, laguq ndeq ngamal. Al ilmu lil amal, ilmu nike untuk diamalkan. Yulin merase, jamaah. Kalau sekedar untuk tahu tidak diamalkan, ndeq merase. Deh, Anda tidak akan menemukan berembe hebatnya orang ngaji. Anda tidak akan menemukan berembe hebatnya dengan baca selawat. Anda tidak akan menemukan berembe hebatnya dengan zikir. Anda tidak akan menemukan berembe hebatnya dengan berjamaah. Tidak Anda akan menemukan. Karena apa? Ndeq resapi dan tidak Anda amalkan. Yang pun bebase Imam Syafi'i, al ilmu lil amal la lil ilmi. Jadi ilmu nike untuk diamalkan, bukan sekedar untuk tahu, tahu, tahu doang. Nah, sehingga kalau araq dengan ngaji jamaah, habis 20 tahun ngaji, laguq edaq perubahan, berarti ilmu nitu hanya naon doang, ndeq ngamal. Yakin tiang? Deh. Tapi kalau ilmu diamalkan, jangankan 10 tahun, setahun rajin ngaji leq derike, saya yakin penoq perubahan. Deh. Penoq perubahan. Deh. Alhamdulillah. Deh. Tiang selalu kebetulan araq majelis tiang masih maraq nike laguq ndeq saq solah laloq maraq nike. Nike jala bagaq solah majelis ni, Ustaz. Tiang jaq lengeq majelis ketu. Nah, tao turut beliau, jaq aran kute tao nendah. Tiang tudusun tao. Nggih. Jadi alhamdulillah. Jadi di samping tiang pelungguh sami, nggih, menghadiri majelis nike pelan-pelan. Nggih. Lamun perlu endah saq tao nyatet jauq buku. Nggih. Jauq tulisan, jauq pulpen endah jamaah. Adeq ndeq lupaq ape tijazahan siq guru tuiq jelo Rebo. Ingat tanggal seperiaq. Ingat. Asal tao nulis. Lamun ndeq tao nulis, lemaq ketuan ojok saq tao nulis. Neh. Maksud tiang, Ibu, adin araq kene. Maraq basen Imam Syafi'i baruq itu, "Al ilmu lil amal." Ilmu itu adin saq tao tegawe. Baruq iniq resap. Lamun ndeq tegawe ampure. Ndeq terase. Ndeq merase. Neh. Nah. Nggih. Dakaq toaq-toaq pokok semangat, jemaah semangat bileng gawe, yakin. Ya. Nah. Kemeleq yang kuat dulu. Kemeleq yang kuat. Innamal a'malu binniyat. Harus diawali dengan niat dulu, jemaah, niat saq solah. Tiang pelungguh sami lumbar ngaji, mele perili niat dulu, jemaah. Ya. Lumbar ngaji, ampure. Ini kebetulan tiang dait kedoang. Ciri-ciri jamaah kele bale. Nggih. Araq saq ngaji Senin Kemis, sekali sebulan ngaji. Araq saq rutin, araq saq sekali sebulan. Nah, akhir mu ketuan, jamaah, lamun saq sekali sebulan dat itu ngaji nike berembe model nike. Nah, berembe model. Maksud tiang gaweq ngaji ibadah nike siq puruk-puruk atau edaq yan muruk atau ndin semel. Ini ndin semel leq tetangge jamaah. Araq tetangge rajin ngaji ni ndin wah ngaji-ngaji. Akhir ndin semel, ah, lalo bae meh lu ngaji. Semel siq, anu, tetangge piaq rajin lalo. Akhir lumbar ngaji sendin. Kedue, ini lumbar ngaji edaq muruk-muruk. Ya? Ak lalo be ngaji meh, edaq muruk-muruk. Lalo. Akhir lumbar ngaji siq edaqan muruk-muruk. Edaqan muruk-muruk leq bale, lumbar ngaji. Ya, edaqan muruk. Nah, beda yang orang niatnya ngaji, memang itu adalah kebutuhan. Nah, kebutuhan. Tidak ada yang paling penting selain ngaji. Sehingga andai naq lumbar bejual, mauq 100.000 jelo siaq, sanggup dia hilangkan itu, lemaq lu bedagang, lu ngaji julu. Yo laguq nani jaq begaq ruen dengan yaq meken ya. Begaq ya betit nani jaq. Ah, laguq ndeq lu ngaji julu. Lemaq aneh aku, lemaq jelo Kemis, jelo Ahad, tukaq lu meken. Mampu dia menolak itu, mampu dia tinggalkan, dia lebih pentingkan ngaji, dia nomor satukan. Niki yang beda. Nah, niki yang beda. Ada keyakinan yang luar biasa. Nah, kadang lamun baca surat Duha, jamaah. Wadduha wal laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, walal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat itu jauh lebih penting dari dunia apapun. Lalu kadang ite taot laguq ndeq yakin, akhir sendeq yakin kalah disiq kepeng 100.000 rupiah. Akhir ndeq lalo ngaji. Neh, ndeq lalo ngaji. Nah, araq jamaah tiang macam-macam araq nike lah leq bale. Neh, leq bale. Nah, akhir berbeda jamaah hasilnya. Neh, hasilnya berbeda. Neh, ketika yang tetap istiqomah ngaji nike, tiang mulai pelan-pelan. Pelan-pelan tiang ajak istiqomah berjamaah. Sampai tiang janji, lamun tetu-tetu niat istiqomah berjamaah sampai 41 hari jangan berhenti-berhenti, lihat hasilnya. Ya. Pasti ada perubahan. Ya. Istiqomah 41 hari. Bahkan ada jamaah tiang sampai mangkin sekitar tiga orang. Sekitar tiga orang sudah 1 tahun ndak berhenti-berhenti berjamaah. Alhamdulillah, perubahannya luar biasa. Senine milu pacu. Anak milu pacu. Menantu milu pacu. Mule saq mame bejulu tiang. Kebetulan girang milu leq tiang. Neh. Nah, girang milu leq tiang, nah, ngaji dan lain sebagainya. Akhir bekebeng amalan, kaum gaweq iaq nike. Ape, Ustaz? Coba berjamaah 41 hari. Lemaq lamun wah selesai 41 hari, mau terus ndeq mentelah-mentelah nike. Bismillah, yakin pasti ada perubahannya. Alhamdulillah, mulai sampai 41 hari, mulai lemaq mau ngelapor nike. Leting lapor, wah selesai, Ustaz, 41 hari. Ndeq selesai, terus bae nike. Alhamdulillah, mangkin sebinian tetap milu. Milu berjamaah. Tetap milu ngaji. Terus anak, alhamdulillah, milu ngaji. Menantu sandin wah kanak aran masjid, milu. Nah, sampai mangkin 1 tahun lebih. Ape dengan ketuan, berembe nike. Alhamdulillah, ya Allah. Ndeq kuat tenjaq-tenjaq, niaq menantu kiaq milu mangkin dulu. Anak ndeq kuat nenjaq-nenjaq, alhamdulillah milu berjamaah, milu ngaji. Deh. Mun araq temui Ustaz ndeq saq lelah laloq maraq laeq. Mun laeq mun araq temui jelas nyempate macem jari kupi. Alhamdulillah mangkin ya. Deh. Senine sandin naon ape-ape aran ndeq wah lulus SD. Deh. Senine. Alhamdulillah, tanpa disuruh ada gerakan dari Allah Subhanahu wa Taala beng hidayah ojok keluarga. Nike dampak eleq, dampak positif eleq dengan saq tao istiqomah beribadah. Kemudian dengan saq tao prioritas ibadah itu nomor satu. Wal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat itulah, amal itulah yang akan kekal menemani kita selama-lamanya sampai akhir. Ngaji tiang pelungguh inilah yang akan setia menemani tiang pelungguh sami eleq kubur sampai akhir. Zikir tiang pelungguh samilah yang kekal abadi menemani nanti dari kubur, eleq dunia sampai kubur sampai akhir. Tidak ada yang berani kekal untuk menemani tiang pelungguh sami. Nggih? Tidak ada, jemaah. Suami, wah, mbe lalo endah. Nggih? Mbe lalo endah. Tiang pelungguh sami bilin bejulu mauq semamet mulai malik. Wah, endah. Nggih, endah. Nggih. Ndinaq sanggup malik endah mo saq tamalan tiang pelungguh sami. Paling sejumat. Maraq tiang leq wilayah tiang. Sejumat, due jumat, endah kendengah men araq dengan bilin mate, enggak nantang dengah kene amal babu anu kia 50.000 ni sejumat, uiq mate. Jumat lemaq. Waalaikumsalam. Amal babu anu kia 50.000, Jumat ketelu, keempat, kelime, endah. Ya bitelah. Ndeq bayaq ngandalkan. Sebaliknya, ite jari mame pun jangan mengandalkan istri. Nah, mbeh jagaq bejulu jamaah. Nah, mbeh jagaq. Biase mame bejulu. Mudah-mudahan mbeh jagaq bejulu dia. Nah, laguq biase lamun nine cerewet jaq becat mate. Ya. Araq leq kitab Uqudul Jaid. Eh? Wah, dicerita, Ustaz? Tecerita leq kitab nike jamaah. Sopoq dengan mame. Nggih. Teboyaq isiq sahabat. "Assalamualaikum," muni sahabat nike. "Sai tie? Semame ke dateng, mbe jagaq lain?" Angkat tiang sahabat semame. "Mbe jagaq lain tu gawah, engke mbe boyaq-boyaq, san mate jagaq tu." Nike senine, cerewet. Antih mung kau antih piran jagaq uleq. Tapi nanti lah, napi aran? Sahabat niki. Uleq-uleq pungguq kayuq, laguq ndeq lalo pungguq kayuq. Ternyate macan jari pungguq ah. Kayuq niki. Ei, macan jari pungguq ah. Lah, luar biase. Luar biase. Meno bedait kance aparan sahabat salam, "Berembe sehat?" "Alhamdulillah sehat." Ah, nggih repot, pun dadah ne pokok saq bedait dengan sahabat niki uleq lah sahabat. Setahun kemudian, bojaqlah sahabat malik. Isiq saq boruq nike. "Assalamualaikum," muni sahabat. "Waalaikumsalam," muni. Nah, ni cek halus ni. Laeq cek kemerkes ni. "Ampure, sai de boyaq," muni. "Nggih, tiang sahabat selakian pelungguh." "Oh, nggih nike, taoq melinggih juluq. Antih mbe sendaq ye biase lalo bau kayuq jok gawak." Aneh. Kaget. Piran jaq kecudes uni, nani jaq kehalus. Bengaq dia. Akhir tuluqlah semame saq sahabat nike. Mangkin jaq mungguq diriq kayuq. Anak piran jaq macan jari pemungguq. Nani jaq ediq jari mungguq. Berembe tadah. Nah. Akhir meno tuluq kayun, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ie sin ketuan bejulu. "Ampure semeton. Taun julu nike saq boyaq nike macan jari pemungguq. Mangkin jaq pemungguq ediq, berembe tadah." Oh, meriaq cerite. Meriaq cerite dunie nike. Laeq bedoe kesenine. Bedoe kesenine judes luar biase. Asal taq mele mangan tesaroq mi tutut taon pokok saq mangan. Mut mele ngenem tutut taon suruq ngenem. Mun araq dengan kuyuh pacang muni. Nah, laguq sabar. Nah. Isiq sebab sabar nike alhamdulillah, tebeng keramat tu. Tebeng keramat. Jari keramat, jari wali, jari mun sabar leq punine saq judes. Ah, taoq, taoq, tidak tahan itu. Malah yuning kitab nike, mun mele jari wali dengan mame, harus bedoe nine saq judes. Sabar. Lah, sabar nike keramat. Sin perentah, napi aran macan-macan niki sin perentah siq keramat. Nah. Isiq sebab senine saq cerewet, judes. Ya. Angkaq lueq masih dengan saq keramat-keramat niki jaq ndeq halus biniqan. Ite saq ndeq keramat jaq kehalus biniqan. Nah. Jadi teriwayatan leq kitab nike. Jadi salah satu asbabil wali nike adalah dengan bedoe saq nine saq cerewet. Jari wali. Mauq mbe lain senine saq julu, wah mate. Wah mate. Oh, nani jaq tebeng senine saq soleh. Akhir musuh keramat. Suah keramat, nane sah keramat uni. Akhir muk lalu mbau kayuq jaq pemonggoq di. Uni kan mele macan-macan itu. Nah, ternyate isi sin sebab keramat bedoe senine saq cerewet laguq sabar macan perentah. Nah. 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 Laguq ite taq bedoe maraq nike jaq ndeq taq tahan. Taq tahan. Nah. Nike salah satu sebab nike, salah satu sebab dengan jari wali, salah satu sebab antaranya maraq baruq nike. Bedoe sebaraq base leq kitab baruq nike. Nah, riwayat. Jadi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi lagi sekali, al ilmu la lil ilmi, walakinnal ilma lil amal. Ilmu nike bukan hanya sekedar untuk tahu-tahu doang. Nggih, akan tapi ilmu nike untuk diamalkan. Adeng-adeng, jemaah. Berajah adeng-adeng. Nggih. Atur tiang baruq nike niat solah tiang pelungguh sami lumbar ngaji, pertame niat diriq mudah-mudahan ngelaksanaan perentah Allah. Kedue, mudah-mudahan ie langat mauq ride Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang lumbar ngaji nawaitu lillahi ta'ala gaweq perentah Allah. Bismillah. Mudah-mudahan mauq ride Deside Allah. Bismillah. Ride Deside Allah. Nah. Insya Allah, mulai maraq nike araq tesampeang siq Tuan Guru, ruen amal-amal mulai cecil, amal desek-desek. Kediq-kediq jemaah, amal. Barulah nanti akan al-amalu nurun. Karena amal tiang pelungguh sami nika akan menjadi cahaya. Ye jari nangoq ati pikiran tiang pelungguh sami. Nggih. Ndeq tao yaq paksa keluarga jamaah. Neh, anak doang ndeq tao paksa jamaah. Neh, anak sendiri pun ndeq tao paksa yaq pacu. Mangkin nike. Nah, maka salah satu cara adalah tiang pelungguh sami ibda binafsik. Maka mulailah dari diri kita dulu. Mulailah ngamal. Nah, selengeq-lengeq semame, insya Allah leman milu. Siap soal pelungguh girang ngaji, anu semame ndeq girang ngaji. Tapi mulai dari kita dulu. Dendeq ngeremon kene, wah, anu semame tiang meni, dendeq. Pelinggih mbe mulai juluq. Sengaq pelinggih saq girang ngaji. Insya Allah, lamun ngamal maraq adoq saq baruq nike, ngoneq-ngoneq yaq milu ye. Saq mame nike. Min wah selekian milu ngoneq-ngoneq anak jari tiang milu. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala, nggih. Uli nike endah tiang juluq. Nike sampun araq Al-Mukarram Tuan Guru, nggih, ijering lanjut dah. Deh, anggaplah tiang jadi sponsor-sponsor baju. Jadi sponsor, ya. Nggih. Nah, jadi terakhir tiang tekankan maraq tiang pelungguh sami saq baruq nike, awali innamal a'malu binniyat. Awali leq peririq niat dulu, jamaah. Deh. Tiang pelungguh sami ngaji, peririq niat. Gaweq perintah Allah, bojaq ride Deside Allah. Tiang pelungguh sami saq laki, saq bini, nggih, eleq bale, deh, gaweq napi pun, gaweq napi pun, niat napi aran gaweq perintah Allah. Bojaq ride Allah. Jari ndeq berat, jari jamaah. Nggih. Seberat-berat pegawean dengan bale jamaah. Lamun giring ojok ibadah, insya Allah jari ringan. Neh. Jadi, insya Allah jari ringan jamaah. Neh. Nah, mun berat tuh, neh. Nah, tiang ini tuh protes si ibu, neh. Pak, le, ruen pakaian nike, ndeq wah mauq tataq. Dendeq pikir gaweq. Dendeq pikir, lamun tepikir jaq ndeq nini. Gaweq, mbe entan saq gaweq, mun niatan ibadah. Nah, niatan ibadah. Oke. Niatan ibadah. Araq ruen lelah lemaq kemalem berengat niatan ibadah. Nah, lamun niat ibadah, insya Allah jari enteng. Enteng begawean nike ndeq merase tetekan. Nah, lamun tiang ndeq pinaq jari ibadah, jaq berat, jamaah. Nah, meriap ranyam berat, mbe terunuk anak berat, mbe terunuk, wah, berat, jamaah. Nah, ampure, dakan tiang mame nike lebih sering tiang runguq anak ketimbang ibu. Lebih sering tiang runguq anak ketimbang ibu. Lamun care anu jaq ndeq milih. Nggih. Kadang dengan mame ni, napi ampure, sering mengabaikan tugasnya. Padahal tugasnya laguq lebih jejek ibu. Oh, tugas side. Sering. Jadi, ya ampun tiang wah-wah ni dan bedoe anak lelah masih tiang ni kan. Nah, lelah. Nah. Nah, mule empat laguq pira nike terlambat besuntik mujeri terus. Berumbuk jari. Terlambat besuntik ni sampai sebulan terlambat besuntik mujeri. Malik lelah angen. Deh. Deh. Laguq darat-darat niat ibadah, runguq anak ikhlas. Deh, ngalah-ngalah iem sembahyang semalam masih jauh pahale saq runguq anak ikhlas. Mu anak tiang nike ampure jamaah. Kini saq naon idap ime ninaq kance ime bapaq. Min ngase jam 2, wek, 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 ni. Mun tedemak si inaq, ndeq bapaq, bapaq unin, ya Allah, ite nanin taq lep-lep. Nah. Si heran tiang sampai kemalem nike jam 1, jam 2, ya lalu meneq. Taon idap iman inaq ke iman bapaq. Oh, ndeq inaq, ndeq bapaq, bapaq. Tedodo ite. Nah, laguq lamun te ndeq niat ibadah maraq atur saq baruq nike jaq. Wah, begaq gedaq. Nah, laguq niat ibadah. Niat. Laguq alhamdulillah, jadi alhamdulillah, begaq nyante jadi. Nah, ibu jadi nyante, tiang masih jadi nyante. Soal semuanya didasari dengan ibadah. Nah, ini kelawan de kebengaq tiang ampure. Nah, ibu masih kelemaq nike milu bedagang. Juk sekolah. Jere bedagang ngajahang, mu pira maq nyampah nik teken. Ah, dan ndeq, ya udah peminaq-peminaq diriq ite nike. Amun nganti ibu nyaq purun dan nyampah, ite peminaq diriq. Nah, ite runguq kanak gitu. Nah, jadi antin gembe aran, oh, biase leq pondok. Nah, biase meriap ranyah nike maraq nike. Nah, laguq lamun tawali si ibadah maraq atur saq baruq nike berajah adeng-adeng jemaah. Nah, edaq istilah toaq, edaq istilah kanak jemaah. Ketika tiang pelungguh sami tidak mau belajar untuk beramal, jadi toaq itu jadi toaq doang. Tidak ada perubahan untuk yang lain-lain. Tapi ketika tiang pelungguh sami mau beramal adeng-adeng, ya, insya Allah barulah akan berubah. Semuanya akan berubah, ya. Insya Allah. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nggih, sampun nike mudah-mudahan araq saq tiang sampaikan kurang pas, tiang atas nama tiang sendiri, tiang mohon maaf. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.